Bienvenidos a un nuevo video. Me llamo Salma Ruiz. Gracias por estar aquí y clicar en este video. Les voy a grabar como un poquito de mis días. Hoy es un domingo, las casi 10 de la mañana. Me desperté a las 6. Hoy fui de compras, tuve que ir a comprar mandado porque ya no teníamos leche, ya no teníamos verdura. Hoy planeo hacer un caldo de res, entonces por eso dije voy a ir a la tienda porque ya no tenía nada. Y aproveché ir bien tempranito, porque pues si voy temprano no hay mucha gente, y si vas como a mediodía te encuentras todo el pueblo ahí. Está más como te estresas más porque hay toda la gente y luego estás como queriendo salir rápido pero no puedes. Entonces sí, aproveché ir bien temprano. Yo les voy a grabar todo lo que voy a hacer este domingo y mañana lunes. Vengan conmigo, vamos a hacer un poquito de qué hacer, vamos a cocinar. Quiero hacer unos postres. Y en Texas está como amanece a los 40 y luego creo que máximo como 60. Pues la temperatura aquí en Texas ha estado bien bonita. Pues ahorita voy a lavar mis sábanas y me voy a ir a caminar. Regresé a hacer otro ejercicio y ponerme a hacer el caldo de res y hacer unas cositas. Pues vengan conmigo, ojalá les guste este video. Ya sé que creo que no les he grabado desde como... Tenía un video grabado la semana pasada, pero me agüité, no sé qué pasó. Bueno, sí, hace como 10 días publiqué un video, pero me agüité la semana pasada y yo me metí en mi mente y dije, no, este video va a estar aburrido. Y dije, ya nomás borré todos los clips, todos los videos que grabé, y ya no, pues no tenía nada para ponerles un video en YouTube. Y no sé por qué me agüité, pero no nos vamos a agüitar esta vez. Entonces vengan conmigo y vamos a disfrutar estos días de descanso. So this is one of the questions that have been buzzing around inside my head for more than an hour. Have you one of those vitamins called the thing? I noticed the tension gradually easing from Lydia's body. She takes a deep breath. Tengo este suéter y me manché hace rato porque fui a comprar menudo, porque como les digo que está bien frío aquí en Texas. Estoy aquí en la casa sola. Lizardo pues trabaja casi todos los días. Es que tenemos pues unos proyectos en mente y pues él está trabajando bastante y lo amo muchísimo por eso. Es bien trabajador. Me voy a poder a caminar porque ya son las 10 de la mañana, y para que regrese a tiempo a poder hacer más que hacer. Casa también tenemos un calentón, ¿verdad? Porque tenemos aire central. Lo único que no lo quiero prender porque luego, o sea, no está tan frío. Digo que no está tan frío, pero en la casa está 59. Y también anoche fue como Daylight Savings, donde se cambia el tiempo, se fue para atrás la hora. Entonces por eso aquí en mi horno dice que son las 11, pero en verdad son las 10. Me quiero cortar el pelo porque lo tengo bien largo. Miren, así está mi pelo. Voy a decirle a mi mamá que me lo corte, pero ahorita yo me voy a ir a caminar. Ahorita ya acabé de caminar, caminé con mi mamá. Y es que le mandé mensaje que si me cortaba y pintaba el pelo. Y luego me dijo que dónde estaba. Le dije que estaba caminando y dijo que ella también iba a venir. Entonces caminamos juntas. Y ahorita voy a ir para la casa de mis papás para que me corte mi pelo. Dijo que nomás me lo cortaba. Dijo que me esperara que me pintara el pelo. Dijo que se me fuera como más de lo que ya me ha pintado, así como oscuro, para que pues salga un color bonito cuando me lo quiera pintar. Entonces nomás un corte por ahorita y luego después me lo pinta ella, o si no voy con alguien que me lo pinte. Les quería grabar todos los árboles. Está bien bonito este domingo. Ya no le voy a cortar hasta ahí porque va a ser mucho. Entonces abajo quedó más corto. Sí. Y estaba hasta las nalgas. Y si viste es como cuando tenía así como en chongo, todavía estaba bien largo. Pero sí, quedó bien, me gustó. Así me quedó mi pelo. Me voy a un poco de perfume a mi mano.
Ok, ahorita ya llegué, estoy escuchando un audiobook, entonces eso que escuchan es de un show que se llama Maxton Hall, pero ahorita nomás voy a hacer como, voy a guardar unas vasijas, voy a hacer una limpieza antes de poner el caldo. Whatever I do, she's always encouraged me in shit of my own. The longer I sit without yearning gets, you see, I just I'm not just speaking for myself here, but his future position of thoughts and exhibiting my hand under the table and pulling disapproving faces. Would you like to say a few words, James? Asks my father. And okay, trying. Mr. Ruby, Dad calls out. And sitting down cross-legged on my bed. She looks up guiltily. Ahora sigue la colcha, las sábanas las puse a secar. Pero ya me fui a cortar el pelo con mi mamá, me lo cortó y les grabé clips en mi teléfono y me lo puse a meter a un bun. Ya en la noche ya les enseño, o mañana les enseño ya cuando me lo alicie y todo eso. Hoy nomás voy a estar aquí en la casa huevoneando, como les digo, voy a hacer un atole, voy a hacer unas galletas, poner como modo baking, cocinando. Ahorita voy a salir, antes de que ponga la carne, voy a salir a recoger más nueces. So, ahorita vamos a salir afuera a agarrar más. Miren, esta ya está bien craqueada. Están bien bonitas. No sé si miran todas las nueces aquí. Una bolsa llenísima de nueces. Ahorita es temporada de las nueces. Miren esta bolsota. Y ahorita voy a poner ya la carne porque ya son las 2. Nueces. Y yo siempre, aquí ya tenemos 3 años viviendo aquí en esta casa. Luego el otro día mi esposo estábamos limpiando hojas. Bueno, él, yo nomás lo acompañé. Y que veo nueces en el zacate. Y dije, oh my gosh. Y nos pusimos a recoger unas, pero ahorita salí por más. Yo creo que cada día voy a salir a ver, porque también tenemos 2. Hay uno que está como en nuestra propiedad y el árbol está con la vecina, pero cae en nuestro zacate. Entonces, y la señora es bien amable, entonces no creo que nos diga nada, pero pues están en mi zacate, están en mi lado. Les digo, ella es bien amable, no creo que nos diga nada, pero ahorita a ver cómo los craqueamos. The sad look in her eyes contradicts her words. I know. She groans, peeping out from between her slightly spread fingers. I'm desperately wondering how I can ask him to wait a moment after in Beaufort, Lynn says, when I've gone. I'm certain that I've made the eyes shining back at her and feel. Ahorita ya peleé todos estos. Me tomó como literal, creo que 1 hora y media. Y creo que, bueno, lo más necesito como nada más necesito un cup. Esto es como un poquito más de un vasito. Sí, me tomó 1 hora y media, yo creo. Usando un molcajete, la cosa del molcajete, y lo estaba machucando en una tabla. Y ya compré tortillas. Compré tortillas donde fui a comprar el menudo, porque dije, no quiero, ya voy a hacer galletas, voy a hacer el atole y no quiero hacer mucho. Dije, me voy a hacer una vida más fácil y comprar tortillas. Voy a doblar una ropa, voy a hacer unas cositas, pero ahí les grabo clips nomás. Ya hay progreso aquí, ya está el arroz y ya está aquí el caldito, ya le eché las papas y zanahoria. Ahorita nomás voy a lavar el elote. Y se escucha ese pina ahí afuera.
Se escucha un ruido como de... Ok, bueno, ahorita ya estoy haciendo el caldito. Ahorita voy a hacer unas... Ay, estoy bien despeinada. Pero ahorita voy a hacer las... Quiero hacer las galletas y ya en la noche yo creo que voy a hacer el atole. Hoy ya caminé 11,000 steps. Mi meta es cuando tengo descanso, es caminar como por lo menos unos 8,000 steps o algo, ¿verdad? Caminar algo. Y hoy caminé 11,000. La Walmart, fui a Berkshires y anduve para arriba para abajo. Voy a caminar con mi mamá. Entonces anduve bien ocupada. Lizardo sale a las 4:30 y ya sale un poquito más temprano, como media hora más temprano. Son las 4:11, entonces llega como para las 5. Entonces ojalá ya esté el caldito y voy a hacer las galletas mientras comer el elote. This, I say, smoothing down my fringe, over the place. James is still looking at me. He lifts a hand, tugs one of the strays down. I'll have to ask him what cologne he uses. Asks, nodding toward the main doors. Let me off the bus. Walked me to my classroom before. Yes, I say. James replies, his voice calm and unemotional. Does this mean see you later? It sounds more like a question than a statement, so I know it. Ahorita ya aquí estoy preparando para hacer las galletas. Yo tengo un libro aquí que pongo todas las recetas que me gustan para que por si se me olvidan, aquí están en mi libro. Tengo una receta de chocolate chip cookies y también tengo una la de que es para el atole de nuez. Entonces me gusta tener así mis recetas para que pues en el futuro nomás busque aquí la receta y ya sé todos los ingredientes y le puedo tomar foto y cuando vaya a la tienda así para que sepa qué es lo que ocupo. Pero sí, ya tengo aquí aquí voy a poner todos los ingredientes que están secos. Entonces ya tengo aquí harina, baking soda y no le voy a echar sal porque ya la mantequilla tiene sal, y le voy a echar maicena y lo voy a mezclar y aquí va a ir lo calientito. Aquí estoy derritiendo mantequilla y voy a dejar que se haga como un color como café para que las galletas queden como así un sabor como tostadas, como ricas. Bueno, ojalá que estén ricas. Ahí está el caldito. Voy a dejar cocinando ahorita unos 10 minutos más yo creo y ya lo voy a apagar y voy a poner el comal para que podamos comer. Ok, ya está aquí la mantequilla, nomás no la tosté bastante, pero sí está un poco toasty. Ya llegó aquí Lizardo, ya anda acostado, mírenlo. Ahorita aquí ya está el comal bien calientito para las tortillas. Y ya vamos a comer porque si no me voy a desmayar porque no he comido desde las 9, pero no pasa nada. Servir a este Lizardo. ¿Quieres un elote? Sí. Más uno. Okay. El arrocito. Aquí está el plato de caldo de res. ¿Es tu favorito, verdad? Sí. ¿Sí? Claro que sí. Ok, ahorita voy a empezar con todos los ingredientes. Ya mi cámara casi se muere, entonces lo que voy a hacer es que voy a hacer las galletas. Les enseño ya cuando tenga la mezcla, pero voy a cargar el teléfono un ratito, digo la cámara un ratito porque ya casi está a punto de morirse. Ahorita ya comimos caldito, ya les enseñé aquí que doblé la cama, ya nomás falta la colcha y huele tan rico como a suavitel y ay no, vamos a dormir bien fresquecitos.
ya toca el atole de nuez. Voy a ponerle un palo de canela. Ahí está. Un piloncillo. El piloncillo. Y vamos a dejar que se hierva y que se derrita el piloncillo. Porque apenas puse el agua a hervir. Ok, ahorita voy a hacer la mezcla de nuez. Se ocupa leche evaporada. Leche evaporada. Una taza de nueces que pelé como vieron hace rato. Y 2 cucharadas de maicena, que es este cornstarch. Esto es para que esté bien espeso en la... A licuar, se ha dicho. Aquí como ven ya está el atole. Ahorita nomás estoy dejando que hierva un poquito. Ahorita puse el horno para poner las galletitas. Ya mi esposo está afuera, le dije que pusiera una leña para que estemos afuera y para que podamos tomarnos el atole. Unas cookies aquí. Miren mi outfit. Esto es lo que me compró mi hermana de mi Spooky Basket. Y este está perfecto porque sí está frío y vamos a estar afuera. Entonces está perfecto. No les enseñé cómo quedaron, pero las puse en el freezer. No sé si me pueden ver, es que con mi cámara está cargando. Pero aquí tengo mi mat o mi tray. Vamos a empezar a poner. Poner las galletas. Aquí está la leña, gracias a Lizardo. Ya nada más ahorita vamos a esperar el atole. Bueno, el atole ya está. ¿Ya está? Sí. Y cozy night. Yo la verdad, yo pensé que perfume? sí. Yo pensé que no iba a ser tan frío y me puse chores y caminé afuera y está a 60 y dije, no, no está tan frío. Sí está frío. Güey. Está cabrón. Sí, está frío, güey. Buenos días, es otro día, ya es martes, 8:40 de la mañana. Fui afuera porque tuve que meter unas sillas que usamos ayer para la fogata. Entonces yo las tuve que meter porque ahorita ya llegó un señor que nos va a empezar a hacer como un porche. Tuve que meter a Peanut también porque Peanut es bien loco y no iba a dejar al señor trabajar. Entonces lo metí al garaje a lavar unas vasijas porque quedaron bastantes de ayer. Y voy a hacer desayuno. No sé qué se me antoja todavía, pero ahorita voy a hacer algo, a ver qué. Un salchicha con huevo, no sé. Ayer hice un atole de nuez, les grabé, pero se acabó completamente. Y luego hice un chocolate chip. Miren, ay no, quedaron bien bonitas. Haciendo una salchicha con huevo y me estoy recalentando el menú de ayer. No que les enseñé, pero sí, ayer compré menudo. Y ahorita me voy a hacer un cafecito bien. Miren, el mini tiene como jalapeño y queso. Aquí está el menudo. ¡Ay!
voy a comer y luego... Y ahorita vino el señor, pero se fue. Se fue el señor. Yo no sé si iría como a comprar cosas en Lowe's o no sé. Aquí voy a estar chileando. Voy a trabajar martes y miércoles. ¿A quién más le gusta caldo o menudo con muchísimo limón? A mí. Va a ser mi breakfast, weenies con huevo y un cafecito. ¿Quieren ver dónde tengo mi perito? Ahorita, porque llegó el señor y se fue, yo creo que fue a la tienda y pues no voy a sacar a Pina, ¿no? Porque si regresa, pero aquí está Pina en el garaje. Está frío en la casa, está como a... Marca aquí en el termómetro que está a 60, pero no quiero prender el calentón porque luego lo prendes y luego ya después se pone caliente y luego después te bajas y nomás estás subiéndole, bajándole. Entonces yo lo tengo donde si la casa sube a 72 o algo así, ahorita pues me da frío en la mañana, pero me caliento nomás así con, pues ahorita con el cafecito. Me caliento con la ropa que tengo esta manga larga, unos pants y anduve lavando vasijas, o sea, estoy como en movimiento. Da un sabor. Y ahorita ya voy a pararme a hacer como qué hacer. No quiero hablar tan fuerte porque los trabajadores están allá afuera y no quiero que me escuchen, pero bueno. Está bien dormido este pie. Pero ahorita voy a atender la cama porque ayer como les conté que en la noche todavía está bien mojada la colcha, pero ahorita ya sí ya está bien sequita. Entonces, Closer. I can feel. ok, ahorita voy a hacer voy a hacer pierna, voy a hacer squats, lunges, todo eso, entonces... Y acabé los ejercicios, voy a tomarme mis pastillas. Ahorita me voy a meter a bañar porque ya hice ejercicio. Y miren cómo está mi baño, tan cozy, está la luz prendida. Okay, ya salí del baño. Ahorita me voy a alistar un poquito. Nomás como hacer mi skincare. Esta blusa rosita y los leggings cafés que siempre uso de Shein. No voy a comer caldo hasta más tarde. Ahorita nomás voy a comer como creo que yogur y unas fresas y blueberries. Miren, así se mira mi pelo, como no me lo cortó mi mamá. Y este es mi outfit. Yo creo que me voy a hacer un de este yogurcito de Oikos. Y luego ya más tarde como caldo. Al yogur le puse un poco de canela. Y ahorita voy a cortar unas fresitas. Creo que unas 2 fresitas.
y le voy a poner blueberries. Y para balancear, vamos a ver. Son 14 piezas. Más. Ok, este es mi snack. Unos chips, un yogurcito y mi agua. Y ahorita me voy a poner a ver, creo que YouTube, para nomás relajar. Porque ahorita no quiero lavar ropa porque la lavadora y la secadora están acá atrás y ahí se va a escuchar cuando... Porque nuestra lavadora hace como ruido, como que truena y no quiero que se asusten. Entonces no voy a lavar y no voy a comer ahorita porque no tengo hambre. Nomás esto, un snack y ya como más tarde. A las 4 voy a sacar ya este peanut pedoro porque ya pues ya tiene rato que se fueron los señores. Ay no, peanut, ok. Pero les voy a enseñar cómo se mira y voy a cerrar el gate porque no puedo sacar a peanut así. Así se mira. Vamos a tener un techo como aquí y luego aquí un porche más mejor. Mira, servía ya. Oh my gosh. ¡Ay, eran dos! Pero sí, ahorita deja cierro el porche. Digo, la puerta. ¿Qué será? Sí se puede cerrar. Ahora sí vamos a sacar a Peanut. Peanuts! Peanut, you ready to come outside? Let's go. Ándale. You ready to go outside? Mira, ya está listo. Qué milagro. Qué milagro, Peanut. Come on. Fuera. Ándale. He's like, what is this? No ha salido en toda la mañana. Ya va a ser su ronda. No, shh. Deja eso. Está bien bonito el día. James whispers suddenly. I pretend to straighten. Ok, ahorita acabo de sacar la basura porque ya estaba hasta el tope. Acabo de ver también una película, La Culpa Nuestra. No sé si ustedes han visto esas. Culpa mía, culpa tuya, culpa a todos, whatever. Y miré La Culpa Nuestra y está bien corny. Está bien como cringy. Da oso. Como que oso, ¿verdad? Pero ahorita acabo de lavar vasijas también. Ya casi llega Lizardo. Ahorita voy a comer porque ya son las 4:31. Voy a calentar toda la olla porque la voy a poner en otra, pero para no ensuciar esta, nomás voy a calentar esta. No sé si también les enseñé que un tronco ya se cayó hasta allá, pero lo bueno que Peanut no se puede salir o no ha encontrado una manera para irse, pero no pasa nada. Pero ahorita nomás estoy viendo aquí, míralo. ¡Peanut! Oh. ¿Ustedes creen que ese perrito ya tiene 3 años? Ya no es un perrito, ya no es un puppy, ya es un adulto. Porque en vida de perros él da de tener como 21 años. Pero todavía es bien juguetón, bien travieso, nunca fue educado. Estaba viendo aquí afuera antes de que me interrumpiera Kina. Estaba pensando en que voy a poder salir afuera, tomar mi cafecito en las mañanas, leer un libro allá afuera en el porche. Entonces estoy tan emocionada. Es un proyecto que hicimos yo y mi esposo. También como para hacer cuando venga mi familia que estén como en un porche, no un zacate. Y podemos poner una mesita porque va a tener techo. Si llueve todavía podemos salir afuera y tomarnos un cafecito
escuchar que los carros pasan porque vivimos como en por una calle que está bien ocupada siempre. Y entonces siempre se escuchan carros, ambulancias, policías, música, que sí, de carros. Pero sí, estoy tan emocionada y tan feliz que mi esposo y yo podemos hacer proyectitos. Y pues sí, pero ya ahorita en un rato ya llega mi esposo nomás, pues ya estoy cantando el caldo. Y ahorita les vlogueo cuando llegue. Estuvo el caldito. Va a comer también, pero nomás elote, no tanto, porque dijo que acaba de comer ahorita a las 3. Dale todo el jugo este. Ay no, qué rico. Todo siempre sabe más rico cuando está recalentado. Ay no. Y a mí el caldo de res es mi favorito. Comparado de pollo, creo que caldo es el cardo. El de carne de res. ¿Cómo quedó? ¿Cómo se te hace? ¿A ti cómo se te hace? ¿A ti cómo se te hace? Pues bien, ¿no? ¿Bien? Ya le está diciendo a mis seguidoras que estoy lista cuando salga a tomar el cafecito, cuando esté lloviendo. ¿Quieres agarrar como unos couches de outdoors? Al banco, porque ya saben que estamos en el proyecto. Y yo aquí, la Big Mama, va a sacar. La encargada del dinero. Ay, se la va a rifar. Hoy estamos con el top para abajo porque está fresquecito, ¿verdad? ¿Qué? Apenas sale tu uña. Tienen la suerte de Izardo. Todos son. A ver qué. A ver quién gana. Unos snacks. Oh, thank you. Ok, bueno, ahorita ya llegamos a la casa. Fuimos al bingo, les grabé un poquito de eso. Y no grabé, fuimos con mis papás después del bingo, nomás a pues estar ahí. Y luego llegó mis hermanas con mi sobrina. Entonces anduvimos y ahorita llegamos, ya son como las 10:15. Mi badge, tengo este pumpkin, pero lo cambiará a otra cosita. Este es el que tengo para All Seasons, que es como una girasol que dice Thankful. Y así quedó mi badge con este de Thankful, ya para que ya mañana ya esté listo en mi mochila, porque ya mañana pues a veces se me olvida ya cuando vaya a trabajar y no esté como en carrera, oh, tengo que cambiarlo, porque esto es como para Thanksgiving, porque es Thankful, porque pues en Thanksgiving es como el día de dar gracias y es lo que significa en inglés Thankful. Ya son las 10, nos vamos a dormir. Ahorita me voy a quitar las pijamas y a dormir y ya nos vemos en la mañana. Ok, bye. Ahorita ya es otro día. Mi pelo se mira crazy. Lavar unas vasijas y guardar las que había lavado ayer. Dice que no puede. Aquí como ven tengo una salsita. Están cociendo los chicharrones. Ya hay agua para café. Comal para las tortillas. Voy a hacer unos huevitos, unos frijolitos. Los frijoles van a ser en lata porque no me dio tiempo para hacerlos bien, pero pasa nada. Ahora siguen tiempo para café. Were enough to convince that nobody would ever. Taza. Now I. How come? It's kind of nice that Amber gave up sewing. I could say something stupid like, Nuestro breakfast. Huevitos con chicharrón, frijoles y ¿qué somos? Nomás ya me quería despedir de ustedes porque ya ahorita ya me voy a preparar para empezar a ver si ya duermo, porque como les dije que hoy trabajo, es martes y trabajo miércoles, entonces pues quiero descansar bien porque como es el primer día y luego ya mañana trabajo otra vez. Nada más me quería despedir de ustedes porque ya pues ya que les puedo grabar, ya vieron lo que hice ayer, que lavé ropa y pues hoy ya nomás me toca descansar y dormir. Pues nos vemos en el siguiente video. El siguiente video va a ser enseñándoles los resultados del porche detrás de nuestro Quizás sea para el fin patio. de semana. ¿Verdad? Entonces les enseño, porque ayer ya les enseñé cómo quedaron los barrotes, o barrotes, ¿verdad? Los postes. Los postes, cómo quedaron los postes y cómo va a estar y todo. Y ya ojalá ya
ya les voy a enseñar ya cómo se mira ya cuando ya esté todo listo. Ojalá les encantó este video de algo chill, algo relajado, algo, no sé.